Oke, selamat pagi dan salam sejahtera. Terima kasih kepada semua murid-murid Cikgu. Cikgu doakan kamu semua sehat, dalam berkeadaan baik di sana, walaupun dalam keadaan PKP yang semakin pulih nampaknya kita punya PKP, tetapi kita punya pembelajaran tetap diteruskan di dalam online. Oke, kita mungkin tahun depan baru kita jumpa semua nih. Oke. Ya, Jovia, oke, Jovia kasih masuk saja Jovia. Pin dulu juga punya. Oke, Cikgu sudah pin. Oke, minggu lalu kita telah belajar di dalam scale major dan scale minor harmonic. Kalau kamu masih ingat, minggu lalu kalau kamu menonton video Cikgu dan Cikgu rasa ramai yang hadir minggu lalu. Mungkin terlampau semangatan dan ramai yang hadir minggu lalu. Terima kasih dan Cikgu imbas kembali. Kalau dalam pembelajaran lepas kita telah belajar scale major, relatif bagi major, relatif bagi minor. Oke, dia sangat senang. Dan apa itu minor harmonic pun kita sudah belajar. Major, minor harmonic. Minor harmonic bermaksud not yang ketujuh di-sharpkan. Ini pembelajaran lepas lah. Pembelajaran lepas. Oke, sebelum itu Cikgu mau tanya. Apa yang Cikgu mau tanya tadi itu? Cikgu lupa, sudah nampak saya nama si Marcella. Terus Cikgu lupa. Ya, Cikgu mau tanya. Kamu sehatkah? Sebab pada kemarin satu pelajar, Cikgu saya sakit, Cikgu saya tidak dapat ikut kelas online, dia bilang. Cikgu tidak perlu begitu siapa. Oke juga suara kamu, suara Cikgu di sana tempat kamu, lain? Tidak terstuck-stuck kah? Mantap Cikgu. Ya Jovia, selamat datang Jovia. Kita baru mulai Jovia. Si Jovia ini ada antara antara pelajar yang tidak pernah miss kelas Cikgu. Daripada Cikgu buat online dulu sampai sekarang dia tetap setia ikut. Jovia, bagus Jovia. Dan si Jovia ini antara murid yang tidak pernah miss antara kerja dengan Cikgu. Bagus si Jovia ini. Mudah-mudahan si Jovia makin makin tambah handsome lah di sana. Cikgu belum pernah nampak lagi muka si Jovia lepas PKP. Oke, jadi kita mau teruskan kita punya pembelajaran. Malam-malam sudah si Jovia. Oke, kita sebenarnya mau di garis akhir sudah. Tinggal ada beberapa lagi activity yang kita buat. Wih, jap. Cikgu punya cerumatan ini macam bawap. Cikgu tidak nampak kamu. Oke, jadi kita kasih skip lah Nina. Etika persembahan dan persembahan nyanyian. Ini sebenarnya memang penting juga etika persembahan. Kamu boleh baca sendiri tuh. Kamu boleh baca sendiri itu etika sebab untuk pengetahuan kamu kita sudah belajar yang waktu tingkatan 1 tidak silap cukup pernah ajar. Dia berlaku pengulangan di sana. Tetapi untuk yang murid-murid baru, kamu boleh baca sendiri. Kalau tidak paham nanti tanya dengan Cikgu. Sebab Cikgu tidak membuang masa di sana. Oke, lepas itu ini muka surat 108 pun kita skip dulu. Oke. Kamu boleh baca lah nih. Ini pengetahuan kamu. Ada yang Cikgu mau kasih tahu betul-betul nih. Oke, ini nak isambal kuling tangan. Oke.
ensemble kuling tangan. Muka surat 113. Oke, ensemble kuling tangan ah. Sudah buka muka surat 113? Kalau sudah buka, kasih begini kamu punya tangan di. Oke, Calvia oke. Jovia. Oke, sudah juga anggap semua sudah buka lah. Oke, ensemble kuling tangan. Mary, oke, Mary. Oke, ensemble kuling tangan. Kuling tangan ialah sejenis alat musik tradisional Filipina. Oke. Macam bobok lah cukup punya nuna. Cukup buka sila. Kuling tangan ialah alat musik tradisional daripada Filipina yang dipopularkan oleh masyarakat Maguindanao dan Mindanao. Yeah. Alat musik ini terdiri daripada gonggong kecil yang diletakkan secara mendatar dan diiringi oleh gonggong besar yang tergantung di sebuah gendang. Kuling tangan dimainkan secara berabad-abad lamanya di Kepulauan Filipina, Indonesia Timur, Malaysia Timur, dan Maluku. Kesemua ini mempunyai persamaan dari segi bentuk dan cara persembahan. Oke, dulu waktu Cigu di UPSI dulu, kami tidak belajar tentang spesifik tentang kuling tangan, tetapi Cigu sempat belajar sedikit waktu pertama kali Cigu mengajar, yaitu di Papara dulu. Dan sememangnya ensemble kuling tangan ini memang populer di sebelah pantai timur. Pantai timur di Sabah lah. Pantai timur Pak. Ya, di sana bagian Papar memang alat musik ini sangat menjadi menjadi budaya pada masyarakat di sana. Oke, masyarakat di khususnya Kadazan. Oke, kalau dorang sana kan dorang main kuling tangan, ataupun lebih dikenali dorang panggil guling tangan. Guling tangan ini bermaksud seorang yang bermain tuh kuling tangan. Oke, dia roll tuh idiophone, ataupun idiophone ini adalah bahasa saintifik untuk alat musik yang diketuk menggunakan sesuatu pemukul, macam inilah yang alat yang dihasilkan daripada besi ataupun alat musik yang macam kuling tangan inilah, macam gong kan. Oke, jadi alat musik ini terdiri daripada 8 gong kecil. Maksudnya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Biasanya ini dia di dalam nada C major. Dia berada di dalam nada C major. C, D, E, F, G, A, B, C. Ada 8 not lah. Oke. Kuling tangan, pitch rendah akan berada di sebelah kiri. Biasalah. Macam piano pun pitch rendah berada di sebelah kiri. Dan pitch tinggi berada di sebelah kanan. Okay. Gonggong kecil diikat secara selari merintangi sesebuah bingkai kayu atau rotan yang dikenali sebagai antangan bagi masyarakat Maguindanao dan Langkoga. Okay, ini adalah bagi masyarakat Mindanao. Setiap satu gong kecil mempunyai namanya tersendiri. Ensemble kuling tangan Binyadu dimulaikan dengan gong yang mempunyai pitch rendah, yaitu undongan. Okay, ini pun baru cikgu tahu, sebab dulu kami tidak belajar spesifik tentang kuling tangan, tetapi nampaknya dia telah dibukukan dan ada pengkaji dia sendiri, dan ini adalah nama-nama dia, yaitu Kundongan, Mamalas, Manang Gisa, Sagorongan,
Lumalis, Romapunut, Romingkar, dan Anonan. Mungkin ini istilah bagi gong 1, gong 2, gong 3, gong 4, gong 5 ini. Mungkinlah. Biasanya gong-gong ini diberi nama di dalam daerah masing-masing. Mungkin ada kalau di Papar juga ada tanya, dorang tidak istilah macam nih. Ya kundungan, dorang tidak istilah begitu. Dorang cakap kuling tangan saja. Ya, dorang tidak istilah spesifik. Ini mungkin ada pengkaji dia sendiri nih, dorang telah kaji sebab asal usul dia adalah daripada Filipina. Ya. Insambal kuling tangan Maguni dan Dano mempunyai gong kecil berpitch rendah yang dimainkan penggandungan dan mempunyai pitch tinggi yang dinamakan penentekan. Susah mau sebut kan? Oke. Tapi ini orang sudah buat kajian ya. Oke. Terus juga baca, fungsi musik kulintangan adalah penyatuan sebuah masyarakat. Macamnya kita belajar dalam apa ini alat musik yang sebelumnya, musik kulintangan ini kebiasaannya dibuat secara apa ini ada ritual dia, ada ritual. Oke. Musik kulintangan berfungsi bagi alat penyatuan sebuah masyarakat. Oke, maksudnya dalam sebuah masyarakat tuh dorang memainkan alat ini untuk perayaan-perayaan tertentu lah. Kulintangan selalunya dipersembahkan ketika majelis rasmi, mengiringi tarian, sambutan hari lahir, perkawinan, dan menyambut jemaah haji. Macam yang cukup cakap tadi, kulintangan ini berfungsi untuk majelis-majelis rasmi, perkawinan, sambut hari jadi. Macam di tempat kita, kalau di Renau nih, gong besar kan. Gong besar ini biasanya digunakan di dalam majelis perkawinan, kan? Itu biasalah majelis perkawinan. Tetapi kalau gong besar ini juga mungkin ada cukup bagi tahu dulu. Kadang-kadang dalam upacara kematian pun ada dia digunakan juga. Sekarang ini macam belum nampak lagi, macam tidak nampak lagi. Tetapi kalau sebelum zaman Cikgu dulu, memang gong besar ini juga masih balik lah. Gong besar ini dimainkan dengan waktu upacara kematian, tapi bukan rentak dia cepat rentak dia lambat sedikit. Oke. Menunjukkan ada kita menghormati si mati. Begitulah. Oke. Bentuk musik. Oke, ini adalah bentuk musik dia. Kamu boleh imbas QR code-nya. Oke, cara persembahan dia. Secara tradisionalnya, ensemble kulintangan Magundando akan diiringi oleh alunan 2 gong besar dan gandingan 4 gong besar. Debakan, gendang, dan babandil 1 gong. Alat musik kulintangan Mindano sama dengan ensemble kulintangan Magundaon kecuali alat musik gandingan. Oke, ini kamu boleh kamu boleh tengok di imbas kembali di belakang Tuhan, kamu boleh tengok macam mana dia punya cara persembahan. Cukup pun tidak boleh di sana. Oke, kod premier ini kita sudah belajar bahkan. Oke, kod premier ini macam yang Cikgu cakap hari itu, kod premier ini adalah kod 1, kod 4, dan kod 5. Itulah kod premier. Kod 1, kod 4, dan kod 5. Muka surat 115.
itulah chord premier. Oke, jadi kalau kita tengok di sini, kenapa ini dipanggil chord premier ialah karena chord itu selalu digunakan. Chord 1, chord 4, chord 5. Oke. Cikgu coba main gitar, kita tengok. Oke, kamu dengar? Dengar kah? Oke, dengar juga. Oke, ini contohnya macam cikgu ambil daripada chord D major lah, yang sebab sini dia sudah tulis chord D major. Oke, D major. Chord 4, G, terus chord 5, E major. Nah, itu adalah chord-chord utama. Oke, itu adalah chord-chord utama. Jadi kalau bila ada soalan, dia tanya apakah chord premier bagi D major? Kalau D major lah. D major itu chord 1, 2, 3, 4. D, E, F, G. G major dan F major. Itu saja chord major untuk chord apa ini? Chord premier untuk D major. Oke, manakala chord premier untuk B flat major, oke, B flat major, C, B, G, F, oke, sini ya, B flat. Lepas tu dia pergi E flat. Ya, cikgu lama sudah termain gitar. Itu adalah chord premier untuk B flat major. Oke. Jadi chord premier ini ada apa-apa soalan kah? Oke, buka muka surat 116. Oke, 116. Ini adalah chord minor pula. Chord premier, chord primer dalam scale B minor. Oke, B minor. Ini kan B minor. Oke. Untuk scale untuk chord premier bagi minor, kalau tadi kan kalau major, tetapi untuk minor 145 minor, major. Minor, major. Oke, contohnya begini ya. B minor. Oke, itu chord 1 untuk B minor. Oke. Terus dia pergi E minor. Lepas itu dia pergi chord 5. Dia pergi major sudah. Oke, itu chord major bagi B minor. Seterusnya chord premier bagi G major. Oke, G major, G minor, bukan G major, G minor. Oke, G minor begini ya. Ini minor, G minor. Lepas itu dia pergi chord 4, C minor. Lepas itu dia pergi chord 5, dia pergi D.
Oke. Tentang chord major dan chord premier major dan minor, ada apa-apa soalan kah? Ada apa-apa soalan? Calvia? Marcelo? Tidak soalan, Ciko. Oh, siapa yang jawab itu? Oh, si Calvia. Ya, jadi yang lain-lain tidak soalan. Oke. Ini mungkin pembelajaran terakhir lah cikgu rasanya. Mungkin minggu depan tuh kita tidak lagi pembelajaran. Cikgu bagi peluang kamu ulang kaji. Buka mau ke surat 132. 132. Sudah buka kah? So, Ciko. Oke. Bah, kalau sudah buka, cikgu ambil dulu nih. Cikgu punya doa. Papan putih. Ini cikgu punya, anak cikgu punya nih. Cikgu tapau. Oke. Jadi 132 ini kenal pasti chord major dan chord minor. Oke. Kenal pasti chord major dan chord minor. Oke, macam mana kita mau mengenal pasti chord major dan chord minor? Ialah kalau chord major, kamu tengok kalau chord major ini dia punya ringkasan lah yang cikgu boleh jelaskan. Ya, cikgu lukis dulu. Ini cikgu lukis nih untuk piano punya roll piano ataupun key di piano supaya kamu senang faham. Ya, cikgu lukis dulu. Satu, inilah bentuk piano. Nah, satu, dua. Oke, ini adalah bentuk piano, bentuk piano. Seperti yang kamu tahu, ini adalah jarak di antara ini, dari satu pitch ke pitch yang lain itu dinamakan semiton. Oke, semiton. Semiton. Dan kalau ini sama dengan satu lah dia punya jarak. Dari key ini ke key ini dia punya jarak 1 semiton. Kalau jarak ini ke ini maksudnya 2 semiton. 2 semiton. Kalau jarak sini 1, 2. Jadi 2 semiton dia bermaksud 2 semiton sama dengan 1 ton. Nah, ini kamu kena tahu, Oke, ini kamu kena tahu. Mungkin kamu boleh salin nota kalau teringat. Oke. Kita tengok G, E, B, C, D, E. Oke, ini di dalam piano. Oke, di dalam chord triad, kalau di dalam chord triad, dia ada 3 not, yaitu 1, 3, 5. 1, 3, 5. Jadi 1, 2, 3. Betul kan? 1, 2, 3. Oh, ini salah. G, E, B, C. 4, 5. G, A, B, C, D, E.
Ya, cuma salah ini. Sekejap. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Wah, betul lah. Begini ya. Oke, ini dia punya, ini adalah sampai 7, 8 betul. Oke, dia sampai 7, 8. Dia bikinnya lagi. Tapi untuk code, untuk pembentukan code, dia ada 3 not yang kita akan gunakan. Yaitu satu, code triad dah. Triad ini 3. 1, 3, 5. 1, 3, dan 5. Tetapi kalau kita 1, 3, 5, apakah jarak dia? Jadi kita kena kira. 1, jarak sini ke sini 1, 2, 3, 4. Oke, jarak yang dari 1 ke 3 ini ada 4 semiton. Oke, jarak 1 ke 3 ini ada 4 semiton. Oke, seterusnya jarak 3 ke 5 ini dia mesti ada 3 semiton. Oke. Oke, dia mesti ada 3 semiton. Jadi kita kira 1, 2, 3. Betul lah. Jadi ini adalah chord G major. Oke, ini adalah jarak G major. Ini adalah jarak dia. Dia punya syarat, dia mesti 4 dan 3. 4 dan 3 itulah jarak dia. Oke, manakala untuk minor pula, dia terbalik. 3 dulu, baru 4. Jarak 1 hingga 3 ini adalah jarak dia 3. 3 hingga 5 ini jarak dia 4. Dia terbalik. Oke, kita tengok. Ini sudah salin kah? Tersalin nah. Coba padam dulu. Bagaimana cukup cakap tadi. Oke, jadi kita mau buat untuk chord minor pula, G minor. Oke, kita buat lagi lakarannya. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke, 1, 2, 3. Oke, coba kasih hitam dia. 1, 2. Oke, untuk mainnya tadi, sini G kan? G. Oke, untuk mainnya tadi, jarak dia mestilah 3. Jadi maksudnya 1, 2, 3. Maksudnya sinilah G, yang juga selalu ini 1. Oh ya, ini lah silap ini lah tulis. Cikgu minta maaf apa? Cikgu silap kalau tulis. Kamu pun tidak kasih tahu cikgu. Si Jovia saya nampak. Tadi cikgu tengok, kenapa ini cikgu salah, cikgu bilang. Begini yang betul lah. 1, 2, 1, 2, 3. Silap lagi pula. Bukan nih. Cikgu selalu silap loh.
Tidak pandai lukis piano roll. Sebab bukan di depan mata. Oke, sini itu J itu ah. Itu apa tadi? 1, 2, 3. Ah, sinilah betul lah. Sini B flat. Jadi dia ada 3, yaitu J, yang satu dia J, 3 dia, 1 J, 3 dia B flat. Oke, 5 dia lagi kita mau cari. 1, 2, 3, 4. Nah, sinilah ada punya apa? J, E, B, C, D. 5 dia adalah D. Tepat? Maksudnya jarak antara 1 dan 3 untuk minor, jarak dia adalah 3 semiton. Jarak 3 ke 5, jarak dia ialah 4 semiton. Untuk minor, ini untuk minor. Ini untuk minor. Untuk meja tadi, dia terbalik. Untuk meja 4, 3. Yaitu 1, 5, 3, 5. Oke, ini dia punya koda. 1 tadi adalah J. 2 tadi ialah B. 3 ialah D. Oke, jelas? Oke. Oke, cukup rasa sampai sini saja pembelajaran kita. Dan cukup rasa tidak lagi yang kita mau ada nih. Cuma nanti kita ada beberapa activity yang kalau habis kita punya kelas ini, kalau sempat kita buat activity. Kalau tidak sempat, nah inilah kelas yang kita yang terakhir nih. Haraplah. Jadi, cikgu sudah ajar kamu apa beza major dan minor tadi. Seterusnya tadi juga kita belajar tentang chord premier, dan kita telah belajar juga tentang cooling tangan. Yang cikgu pun sebenarnya baru belajar cooling tangan. Oke, sebab di dulu kami tidak, macam yang cikgu bagi tahu, kami tidak belajar spesifik tentang cooling tangan. Kalau di sana cikgu belajar tentang gamelan, cikgu belajar tentang alat musik Minangkabau, itu juga belajar di sana. Baru-baru ini dorang telah meletakkan alat musik kuring tangan yang tidak diajarkan cikgu dulu. Jadi cikgu sangat kurang mahir dengan alat musik kuring tangan, tetapi berpandukan daripada buku teks ini, cikgu rasa kamu pun terus dapat ilmu daripada sana. Dan kalau kamu mau tahu secara terperinci tentang musik cooling tangan, kamu boleh search di internet lah. Kamu boleh Google, kamu tengok macam mana cara persembahan dia, macam mana bentuk musik dia, macam mana dia didengarkan, kamu boleh tengok. Cikgu sudah tengok, memang best. Dia adalah, dia sebenarnya di Sabah pun ada. Oke, di negeri Sabah pun ada. Sebab Sabah dengan Filipina dia berdekat. Berhampiran, negeri yang bersebelahan saja. Jadi pengaruh daripada negara Filipina telah meresap masuk di negeri Sabah. Okay? Itu dia punya apa ini, justifikasi dia. Oke. Okay? Jadi ada apa-apa soalan kah sebelum cikgu berakhir? Ada apa-apa soalan? Tidak cikgu. Oke, tidak.
Oke, jadi kemungkinan besar kita punya ujian, dia cikgu tidak ambil 100% markah daripada ujian tuh, sebab cikgu tahu kamu semua open book test. Maksudnya kamu jawab daripada buku teks dan sebenarnya kebanyakan soalan juga ambil daripada buku teks juga. Oke, juga ambil dari buku teks. Apa yang perlu kamu buat? Kamu baca buku teks, kamu dapatlah jawab. Dan kalau kamu mau tiru daripada buku teks ini pun tidak masalah. Sebab itu sebenarnya kamu buat apa ini? Kamu buat pembelajaran juga itu. Maksudnya kamu ada ide untuk melihat dan tengok macam mana cara membuat. Jadi juga tidak mengharapkan yang markah kamu cikgu rasa memang tinggi sudah, sebab memang soalan dia dan dia punya jawaban memang ada di dalam buku teks. Kalau kamu ada buku teks ini saja kamu boleh jawab. Jadi pesanan pengetua, markah untuk kamu punya peperiksaan tuh hanya 30% saja. Oke, hanya 30% saja. 30% daripada markah peperiksaan. Terus markah semester 1 30%. Jadi maksudnya markah semester 1 dulu kalau kamu dapat 100%, 100% lah kamu punya markah di sana untuk 30% tuh. Selepas itu 30% lagi ialah PBD, pentaksiran bilik derajah, dan 10% itu ialah kehadiran dalam kelas-kelas online. Jadi yang selalu datang kelas online cikgu, selalu tengok apa yang cikgu mengajar, itu confirm lah dapat 10% lah. Tapi dia 10% saja. Dia 10% saja dan sebenarnya tidak masalah. Tapi 10% ini dia boleh menentukan kamu dapat E ataupun B lah. Oke. Ada apa-apa soalan kah? Cikgu harap jangan kamu stres, betul lah. Kamu tidak belajar waktu ini pun tidak masalah. Waktu kamu jawab exam nanti, kamu boleh tengok buku teks. Cikgu benarkan. Oke, cikgu benarkan kamu tengok buku teks, tidak masalah. Sebab itu sebenarnya satu pembelajaran juga. Oke, satu pembelajaran dan tidak masalah bagi cikgu. Jangan kamu stres-stres. Allah ada bilang cikgu Ramli tidak boleh tengok buku teks. Bilang, cikgu benarkan kamu tengok buku teks. Dan cikgu yakin confirm kamu dapat jawab ke semua soalan ini kalau kamu tengok buku teks lah. Kecuali yang tidak pernah datang kelas cikgu, tidak buku teks dan memang tidak hati mau jawab. Oke. Jadi cikgu rasa untuk peperiksaan ini tidak berapa susah. Jangan kamu risau, jangan kamu susah. Mungkin kamu boleh fokus untuk mata pelajaran lain lah, macam BM, English, dan sebagainya. Dan kalau kamu ada apa-apa soalan tentang di dalam pembelajaran kita tadi, kamu boleh terus PM dengan cikgu. Cikgu akan membantu kamu semampu yang cikgu ikut format SPM 2021 kan cikgu. Oke, Calvia. Belum ada lagi format SPM 2021. Cikgu pun masih menunggu lagi apa format dia, macam mana bentuk format dia, tetapi cikgu tidak akan keluarkan dalam bentuk format SPM 2021 sebab cikgu belum dapat lagi. Cikgu belum di seluruh Malaysia ini belum dapat gambaran yang jelas lagi macam mana bentuk SPM dia. Tetapi cikgu difahamkan dia lebih senang berbanding SPM sebelum ni, sebab kebanyakan yang telah kamu pelajari itu memang keluar. Dia lebih senang lah, cikgu boleh bagi jaminan dia lebih senang daripada SPM tahun ini punya. Jadi kalau cikgu sudah dapat format dia sebenar, kita akan buat 32B lah. Kita akan buat 32B dan cikgu rasa memang tidak susah betul. Tidak susah untuk
yang mau duduki pemeriksaan SPM. Oke. Dan kamu masih ada masa lagi sebenarnya yang kamu nih, kamu masih ada masa sampai tahun depan untuk menentukan kamu mau ikut SPM ataupun hanya kamu ambil KSSM saja. Ya, jadi jangan kamu terlalu stres. Kalau kamu rasa kamu tidak boleh angkat, untuk Cikgu akan bagi tengok soalan dia. Kalau kamu tidak boleh angkat, kamu boleh drop paper. Tapi kalau kamu rasa kamu boleh angkat tuh soalan dia, kita teruskan, kita ambil SPM. Dan cukup bagi jaminan, memang tidak susah soalan dia. Kalau Cikgu tengok tahap kamu, memang kamu boleh jawab. Oke? Ada apa soalan lagi sebelum Cikgu berakhir? Oke, tidak. Oke. Kalau tidak, sampai sini saja kelas kita. Cikgu harap kamu semua sentiasa sehat, jaga kesehatan kamu. Cikgu tidak mau dengar yang ada apa ini, ada nanti yang sakit-sakit karena tuh pastilah karena tuh penyakit. Kamu tolong jaga kamu punya apa ini kebersihan kamu waktu kamu pergi kadai, selepas kadai saja terus mandi begitu, sebab Cikgu tidak mau ada di antara kita yang terkena itu penyakit. Oke, itu sudah daripada Cikgu dan kita akan jumpa lagi. Bye-bye semua. Bye, Cikgu. Thank you, Cikgu. Thank Bye, you, Cikgu. Bye. Oi, Bye, Cikgu. bye-bye. Bye-bye. Bye, Cikgu. Iya. Bye. Thank you, Cikgu. Bye. Menangis Oke. juga.